Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde kaş kaldırma masajı yapacağız ve göz kapağı düşüklüğüne çözüm bulacağız evde. Doğal çözüm bulacağız bunlara. Göz kapağı düşüklüğü bazen genetik olmakla birlikte bazen de yaşlılığın ifadesi oluyor arkadaşlar. Göz kapağı düşüklüğünden kurtulacağız ve evde kaşlarını kaldırmak isteyen arkadaşlar için de masaj hazırladık. Öncelikle göz kapağı düşüklüğü için bir maske hazırlıyoruz. Yarım salatalığımız var. Salatalığı rendeliyoruz. Rendeledikten sonra suyunu çıkarıyoruz. Suyunu çıkardıktan sonra bir kenara ayırıyoruz. Bir yumurtamız var. Yumurtanın akını kullanacağız. Yumurtanın akını güzel bir şekilde öncelikle çırpıyoruz. Ve yumurtanın akının yarısını kullanacağız arkadaşlar. Yarım salatalık suyunun üstüne yarım çırpılmış yumurta akını ekliyoruz. Ve kremamız var. Süt kreması kullanacağız. Bir tatlı kaşığı da süt kreması kullanıyoruz. Ve bu üç malzemeyi güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Malzemelerimizi karıştırdıktan sonra önce cildimizi temizliyoruz. Göz kapaklarımız ve tüm yüzümüz dahil olmak üzere maskeyi uyguluyoruz. Bu maskeyi günde 3 kez sabah, öğlen, akşam olmak şartıyla günde 3 kez uygulayabiliriz arkadaşlar. Maskeyi uyguladıktan sonra makyaj petlerini de maskemize bandırıp göz kapaklarımızın üstüne yerleştiriyoruz ve 20-25 dakikada bu şekilde bekliyoruz. Maske yüzümüzde kururken gözlerimizin üstüne de bu petlerle maskeyi yerleştiriyoruz. 20-25 dakika sonra yüzümüzü soğuk suyla yıkıyoruz. Günde 3 kez bunu tekrarlıyoruz. Aynı gün içinde aynı maskeyi 3 kez kullanabiliyoruz. Bu şekilde de kullanabiliriz. Eğer gözlerinizi kapatmak istemiyorsanız gözlerinizin üstüne bu şekilde de bırakabilirsiniz maskeyi. Şimdi göz masajımıza başlıyoruz. Öncelikle gözlerimizin kenarından gözümüzün yanındaki kırışıklıkları açmak için de elimize bir masaj yağı alıyoruz. Bu zeytinyağı olabilir, badem yağı olabilir. Ellerimizi güzel bir şekilde yağlıyoruz. Göz çevremize öncelikle ufak bir masaj yapıyoruz ve alnımızın ortasından tutarak bu şekilde gözlerimizi açıp kapatıyoruz. Gözlerimizi açıp kapatıyoruz. Bunu 5 sefer gözümüzü açıp kapatıyoruz ve sonrasında tekrar gözümüzün kenarına yukarı doğru masajlar yapıyoruz. Aynı şekilde yine alttan alıp yukarı çekiyoruz ki göz kapağımız yukarı doğru çıksın. Aynen görüldüğü gibi masaj yapıyoruz. Yine gözlerimizi açıp kapıyoruz. Bu işlemi 5 sefer yapıyoruz arkadaşlar. 5 sefer gözümüzü açıp kapatıyoruz ve 5 sefer aynı şekilde gözümüzü açıp kapatıyoruz. Toplamda 25 oluyor. Arada 3'er saniye dinlendirerek tekrar gözümüzü açıyoruz, kapıyoruz. Açıyoruz, kapıyoruz. Sonrasında kaşımızı kaldırıyoruz ve mimik hareketleriyle kaşlarımızı aşağı indirmeye çalışıyoruz. Tekrar kaşımızı kaldırıyoruz. Mimik hareketleriyle kaşımızı aşağı indirmeye çalışıyoruz. Bu arada bu hareketi yaparken alnımızın kırışmamasına da dikkat etmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi gözlerimizi açıp kapıyoruz ve kaşlarımızı yukarıdan aşağı indirmeye çalışıyoruz. Bir taraftan kaşımızı yukarı çekiyoruz. Diğer taraftan da göz hareketlerimizle kaşımızı aşağı indirmeye çalışıyoruz. Bu hareket gözdeki kasları çalıştırıyor. Gözdeki kaslar çalıştığı zaman da kaşlarımız yukarı doğru kalkıyor. Gözünün üstündeki sarkmalar yavaş yavaş gidiyor. Düzenli bir şekilde her gün 3 sefer bu hareketleri yaparsak sabah, öğle, akşam olmak üzere bu hareketleri yaptığımızda göz kapağı düşüklüğü gidiyor ve aynı zamanda kaşlarımız da yukarı kalkmış oluyor arkadaşlar. Eğer gözünüzde, göz kapağınızda düşüklük yoksa da bu hareketleri yapabilirsiniz. Bu hareketleri evde kaş kaldırmak için yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynen bu şekilde gözleri açıp kapatıyoruz ve kaşı yukarı doğru çekiyoruz. Ve şu anda kaşımız kalktı, bakın arkadaşlar, yukarı doğru. Bir kaşımız yukarıda, bir kaşımız aşağıda.
Kaşımızın ne kadar kalktığını, gözümüzün üstünün nasıl toparlandığını masaj sonrasında hiçbir estetik yaptırmadan bu hareketleri düzenli olarak her gün günde 3 sefer sabah, öğlen, akşam olmak üzere tekrarlıyoruz. İlk uygulamada bile kaşımızın ne kadar değiştiğini anlıyoruz arkadaşlar. Bunu anlamak için tek kaşınızı uygulayın önce. Sonrasında iki kaşınız arasında aynaya baktığınızda farkı görebileceksiniz. Masajı düzenli yaptığımızda ve hareketleri de düzenli yaptığımızda kısa bir sürede göz kapağı düşüklüğüne son veriyoruz ve eğer kaşlarımızı kaldırmak istersek de kaşlarımızı kaldırabiliyoruz bu hareketlerle arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Gelecek videolarımdan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olun. Hoşça kalın.